Tarlumobi ma di hamuna lae nami dohot huta nami dison. Dison hami ro hulahula marga Purba Simarsangut. Ima na marhitehon manjalo pasupasu parhasaribeon hamuna sian Tuhanta marhite naposona. Hamu dijalo hamuna sian parhasuhuton ni Tuhanta. Sidohonon nami tu hamuna, ndang na pola ganjang dohonon nami, adong do tingki di tonga ni bagas nami hamuna di na laho podaon nami. Marhitehon pamasumasumuna di bagasan sadari on, asa dohonon nami ma, ingot hamu ma badanmuna, na marbadan hamuna di bagas jolo ni Tuhanta, na so jadi sirat hamuna ianggo so sinirang ni hamatean. Amang parmusik nami, asa pasahat hami ulos na marrambu on tu hela dohot boru nami, baen damang ma musik na hombar tusi. Purba. Dison naeng hami jongjong angka paribanmuna namborumu, i ma di na mangkalashon naung manjalo pasu-pasu parbagason hamu sian bagas jolo ni Tuhanta i. Laos di bagas sadari on manggarar na gok hamu tong hulahulanta marga Purba di bagasan tingki on. Sidohononnami di hamuna, i ma simatua ni angginami on. Tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma antong di paribannami on gabe suhut ampang, suhut tujuan antong on di keluarga ni marga Simbolon, alai maninggalhon sangap di hulahulanami marga Purba. Ima tutu. Jongjong naeng hami dison angka paribanmu, i ma di na laho mangkembakkon ulos holong, anggiat ma antong dipasupasu Amanta Debata pardongan saripionmuna, i ma na didokkon halak selamat menempuh hidup baru inna, molo hidup baru godang do rintangan dohot tantangan, antar songon dakdanak na baru mardalan do i, sipata ma tompasan, sipata godang rintangan, nang di keluarga pe nang songon i do tong. Maol do manopang keluarga, alai molo marpos ni roha iba tu Tuhanta i, na pos rohanta di Debata, na pasupasuonna tong rumah tanggamuna tu tingki ari na mangihut on. Tangiangnami tu Amanta Debata, tibu ma antong hamu gabe tubuan anak, tubuan boru tu tingki ari na mangihut on. Iya, iya. Apa di mana punyamu? Mana mantan na girang-girang i? Oh, oh. Jangan, jangan. Iya. Iya. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Jadi, dison, di sini, ada do kita Tuhan. Memang, las rumah dulu. Memang hati ho, masih di rumah, di rumah dulu. Di mana perlu datang, di rumah dulu. Jadi, mau sama sendiri, buat orang kemudian, memang molo ho, kan pola disuruh, memang mau itu. Mungkin ra di bagasan 5 taon i, boi do ra situngkon, manang na tiga hali ho suru. Tapi apa di jolo? Jadi, songon i do nangkin, nangkin do sipolo. Jadi, songon i do ya. Sonari na di rumah tangga na baru, ingkon saling menyayangi do. Unang di tingki ala jago, orang toro nangkin, kan? Jadi, ingkon, songon i do nangkin sanggi, ingkon boi do takut sama istri, sayang pada suami. Nah, ya. Atas aku ima, asal orang kosong lah. Jadi songon i ma jo parjogetonta di bagasan tingki on. Talanjuthon pe tu bulan depan. Dohot boru nami, boru Purba. Jadi, di bere nami, Pak Opa do si boru nami. Parompu, Bapa Johannes. Dohot iboto nami na Johannes. Tontu tamba ma na las ni roham sadari on. Alana sadari pe anakhonmu tamba ianakmu, gabe adong parumaenmu. Jadi molo nunga tamba ianakmu, terpaksa tamba do pikiran. Molo hian, hamu na dua nunga pikiran. Jadi saonari nunga tamba ianakmu, adong parumaenmuna, tontu tamba ma pikiran. Jadi apala kami sidohonon nami tu Pak Johannes dohot Mas Johannes, boru nami, sai martangiang ma tongtong tu Tuhanta, asa anggiat marhite haroro ni parumaenmuna, hita berbicara di tongah ibadahmuna, sai jumpang ma angka na niluluan, dapot ma angka na niluluan. Tu hela nami dohot boru nami. Dison ro do hami hulahulamuna i ma Purba. Jadi dohot sude hami na marhahamaranggi. I ma mangkalashon naung huripe hamuna marhite na jala pasupasu sian jolo ni Tuhanta i marhite angka naposo. Jadi ingot hamu ma hata ni Tuhanta naung jinalomuna nangkaningan di bagas joro ni Tuhan i. I ma baen hamuna sinjatamuna laho mangalugahon rumah tanggamuna tu angka tingki na mangihut. di mandalon pamasa-masa. Hore, sian bagas jolo Tuhanta i, bagas jolo Tuhanta i. Las roha nami. Jadi berengku, alana berengku boru nangkin sai tulang. On ma nang tulangmu, nang sian Tulan, tulang sian Kangan, na mangalap au panggabean ma berengku na. Jadi piga tulang, dua, kan? Jadi berengku 50. Nah, berengku 50. Kukira nangkin 12 na so songon. Jadi tanggung jawab kami, betul, betul, ya. Alana kami sian Tulan na parjolo na partuan. Jadi di berengku na dua di bagasan tingki on, ro hami mamboan ulos, ulang mamboan ulos on. Bereng hamu, alana mansai godang do tano nami tu rohamuna. Songon i pe on, tu rohamuna, mangulashon on. Sian ma hamu di hita semua, jadi, hanya kok hamu tulangmuna sian Kangan. Jadi sirohononku pesan nantulang. Molo tu dia pe hamu sogot, laho marbuka rumah tanggamuna, manang na di huta pe manang di pamarantoan, na so jadi hamu marbada, bere? Iya. Molo marbada hamu di malam minggu, anggo ari Minggu botomu do ia. Eta tu gereja, ingot hamu ma gereja, bere, asa dapot pasu-pasu ngolumuna di partingkian. Pesta. Dison hami rinting dohot angka tulang dohot angka amangtuan, pariban ni umakon dohot angka iboton, ianakhon ni pariban ni umakon. Dohot angka paribanku, i ma boruku, boru ni pariban ni umakon. Dohot pariban dohot itong, sampang sitompang. Tung pe so dison nasida inang dohot sohota, naung dison ma uhumna. Ro pe hami hela dohot ho boru, na tangkas huboto hami do manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ho di bagasan tingki on, sian bagas jolo ni Tuhanta marhitehon na mardongan. Sian dia ma tutu, mangintor ma tutu Amanta Debata di tangiang ni parhagasan ni, sai tong ma manjalo parbahenomuna nang partondion. Na sian tangiang do hami hela dohot ho boru Pesta dohot angka tulangmon, hulahula nami Simanjorang dohot parhagasan ni. hulahulanta, hita so tatangihon hulahulanta. Tor sombat ma. Alana ro hami tulang siboru sian bona pardogi, saka pardegan. Jadi tor marpiga pe hami tor lae. On ma tinggal nami. Jadi uju na rangku, lumobi di lae nami. Dia pe bapa nami. Di bulan na sogot, anakku ma laengku, anakku ma lae nami, songon i ma dohot itongku. Nian, tarlumobi ma di lae nami dohot ito nami, Pak Annes dohot Pak Annes. Mungkin adong penjelasan na dipatahan di hami tulang. Songon dia ma pardalanan nami, songon dia ma pardalananku, laengku, au pe. Aku boto songon dia, apalagi tarlumobi di hami, tapi sebelum dohot lae nami. Mungkin molo di hami siboru, paduahon ma lae, bere nami on, pahompu ni siboru. Alana na matua inang on, on ma inang nami na matua ma inang pardegan. Alai tarlumobi dipangidohon hami sian siboru, on ma paturu ma lae bere on tu bona pardogi, asa itanda ompung siboru. Anggo au mandok on, tangkas ma lae, mungkin 2014 dan 15 kita sering komunikasi, dan lewat dari 15 kenapa tidak terkomunikasi? Di kesalahan di dia do i, di hami minta maaf. Hami do nama namanya bu di laengku dengan kesempatan. Ate, bere. Jou, dukung bapak sama. Harus ada lagi macam, apalagi kalau pernah bersuara. Sahali sataon, dua hali sataon, udah tahu. Tiga baru. Ada dulu bapak sama. Biar terkenal, apa yang dikerjakan. Rek dulu dengan kepala asari, bapak dohot otak, rek. Songon i ma, apa cak kami, baru dia memang urusan bola, bola kami, bola kami. Nama menurut ini, anggo nama masing-masing sesuatu ini. Nian, alani hata lomo ni Pilipus tondi nami, torop lomo nian. Alani ma tingkina. Di lae nami Pak Johannes. Sian hami angka tulangmu, tulang ni natorasmu, tulang ni ompungmu. On ma hami nuaeng. Olo dipaminangina do nuaeng, hurang torop dope hami dison. Angka tulang ni natorasmu dohot tulang ni ompungmu. Alai marboha baen ma laengku. Tung songon i pe hata lomo nami, malas ma rohamu. Na paduahon, martua ma ho lae. Di na mangalap boru berengku, sangap hubereng, ditupa-tupa ho angka ulaon adat. I ma tu hulahula, hami sapangan ni namboru mangkabuka sian dolok Sanggup. Asa dapot ma songon pandohan ni na sian Samosir. Binanga ni Sihombing ma inna i, jolongkon ni Purbatua. Tu sangkar ma i amporik, tu lombang ma angka satua. Sinur ma pinahan di hamu, gabe ma hamu saur matua da lae. Emma tutu. Emma tutu. Di ho lae, bere, dohot di boru nami, boru Purba. Molo sian au sandiri, jempek do hata dohononku. Alai sian ompungmuna on, adong dope tambahon. Asa dapot ma songon pandok ni hata i. Dalan tu Sidingkalang inna, laho songon tu parburuan, di dolok ma i panatapan. Di tolu on ma i parjomburan. Dapot ma na nijalahan. Jumpa ma na niluluan. I ma dongan bungsu sadalanan. Dongan sahundulan. Dongan marsisingkunan. Dongan parsaripeon. Asa dapot ma. Sompat dohonon ni umpasa. Ruma ijuk ma i, parumpaon ma ongga. Sai tubu ma hamu di hamu angka na bisuk. Jonok dohot boru na mardongan roha. Emma tutu. Emma tutu. Dia itu pada anak dan Johannes. Langsung apa di bui kosong anak. Olo huida sian nangkin angka ulaon so ina maringganna. Mangolu ulaon na boru, boru Simorong. Ima na Firman adina. Dapot Pa Firman. Didok do na huida sian boru dohot angka borungku. Sai anggiat ma marhite ulaon ni anakta on. Dohot satua-tua ma i, sada ma i manang di ulaon na rinda. Molo pe tu ulos. Ulos na mula-mula na hupasahat sian ahu tu hamu, sai mula ma rejeki di hamu saluhutna, hami na pande na boru na ina. Mauliate. Mauliate. Di hamu parmusik nami. Asa lagi hamu ma do. Gondang na mandok tusi, alai marlagu Simalungun ma i na kira so. Pasupasu dohot tangiangmuna tu hami saluhutna, lumobi di anak dohot parumaen. Sai anggiat ma manjangkon daging nang tondi nami saluhutna. Mangkorhon na uli dohot mangkorhon na denggan ma di hami di ari-ari na mangihut. Di siala ni i ma angka raja nami saluhutna, ma hamu na hupatorus hami. Mangilala hami di angka parahirami di angka sanggup. Ndang tama nian na laho parupamunan maradophon hami angka sisongon on. Alai ndang dijujur hamu angka pangalo nami. Tong do dipasahat hamu angka pasupasu, pasupasu na denggan tu hami angka pargalimanmu. Di siala ni i ma raja nami, hata ni situatua na mandok, ndang suda inna bulung na pe so sangkut hanjia. Ndang suda padalanan hata ni uhum, nada pe pambahenan. Raja nami, molo tung ro pe hami manjangkon tanda i, singkat ni aek sitiotio ma. Dalan ni raja i martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat pineta pinasu ni ulaonta sadari on, tio panele nami tu ari na mangihut. Molo tung na songon dia raja i na boi patupa tangan nami, las ma roha ni raja i. Di siala ni i ma raja nami, naeng borhat ma hami manoppa hulahula nami dison. Hulahula bona tulang, tulang bona tulang, sahat tu bona ni ari, ganjang godang somba i. Songon i ma angka raja nami. Gabe.